9 ай бою толгоду, өмүргө мени жолдоду. Бүтүндө жердин үстүндө апамдай адам болгоду, апамдай адам болгоду. Бактыгүл же, бүгүнкү майрамыңыз болсун. Ömrümüz uzun bolsun. Ар дайым ұлдарыңыздың урматын, қыздарыңыздың қызматын жүреріңіз. Біз алыс шарында жүрген қызыңыз Айпери, күйеу балаңыз Нұрсұлтан жана ушул жердеги ул қыздарыңыздын атынан келдик. Азда болсо сизге ылсаптары бар. Ыйлабайчы айчырагым карегим, алтын апа Алла берген белегин. Азыр ичи алыс жерде жүрөмүн, арам жүрөм сагынбады дебегин. Мен түшүндүм апа сенин керегин, аздык кылат бүт өмүрүм белегим. Катты сүйлөп кээде көнүң орутуп, кечир апа кечирип кой деп едим. Күлүп жүрчү күндө тап беремин. Кереги жок мансап байлык неменин, көп жаша ак сүтүңдү актайын. Керек болсо бүт өмүрүм беремин. Мени ойлоп кара чачың агарды, жаштыгыңды кантип берип кайта беремин деп белектерин алып коюңуз. Апамдай сулуу аялса, чын жашоодо да жок чыгар. Жүзі бір тобылғайды, құчағы кенен аламдан апалар болып тұрбайбы, апалар болып тұрбайбы. Жалғызым жаным жан апам, бір сізді мамы қалақан. Ененің жаны бостыр ғой, баланың жаны балапы. Адамды Алла көп сынар, атанан сөзі оқ шығар, апамдай сұлу аялса, чын жашоодо да жок чыгар, чын жашоодо да жок чыгар.
Ушул бүгүнкү салтанаттуу кечеге менин тууган эжемдин 60 жаш юбилейине кош келипсиздер баардыгыңыздар. Эжеме колом узун өмүр чындет болуп, дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Ушундай туулган күндөрдүн көпкөн көрүң эже. Жезем күнүңүздөр бактылуу болуңуздар, ошо караңыздар, ушу небре чөбөрөлөрдү, балдар кыздарыңыздардын баардыгынын жакшылыктарын көрүп, өмүрүңүздөр узун, ырысыңыздар улук болуп, ушундай жакшы күндөрдү көрүп жүрө бериңиздер. Куш келипсиздер жаратканда бакыт суранган Эже туылган күнүңүз менен 60 жаш. Чыңыз куту болсун, өмүрүңүз узун болсун, денсаулыкта жүрүң, бала чакаңызды баардыгынын жакшылыгын көрүң. Акам менен бактылуу болуп, бактылуу каалыкта жүрө бериң. Баардыгыңыздарга рахмат дегениңиздер үчүн. башкача ар бир ишин колдоп турулган бир тууганга Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Allah'ın çakına gelgen azimden da kadamcıdan gelgen mişkalarga da rahmat, bağırınızlarga çok rahmat degenler için vakti bilece, tuğan gününüz menen ece, daimi soğukta kalın, ömrünüz uzun bolsun. Kızlarınız jakşılığını görün, nevrelerinizi vaktiga daim şuntip 60 yaş köpürüp görüp ece. Жолдошка менен көзөк барып, шу балдарыңыз жакшылыгын тең көрүң. Алыста жүргөн келиним Айбери, балам Султанын атынан дагы куттуктайм эжесине. Мына неберелерим келип отурат. Кызыңыз менен күйөө балаңыздыга ушул жакшылыктарды баардыгын көрүңүз. Баардык жакшылыктарды каалайм. Эже туылган күнүңүз менен 60 жаш. Чыңыз куту болсун, өмүрүңүз узун болсун, денсаулыкта жүрүң, бала чакаңызды баардыгынын жакшылыгын көрүң. Акам менен бактылуу болуп, бактылуу каалыкта жүрө бериң. Баардыгыңыздарга рахмат дегениңиздер үчүн. башкача ар бир ишин колдоп турулган бир тууганга Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Allah'ın çakına gelgen azimden da kadamcıdan gelgen mişkalarga da rahmat, bağırınızlarga çok rahmat degenler için vakti bilece, tuğan gününüz menen ece, daimi soğukta kalın, ömrünüz uzun bolsun. Kızlarınız jakşılığını görün, nevrelerinizi vaktiga daim şuntip 60 yaş köpürüp görüp ece. Жолдошка менен көзөк барып, шу балдарыңыз жакшылыгын тең көрүң. Алыста жүргөн келиним Айбери, балам Султанын атынан дагы куттуктайм эжесине. Мына неберелерим келип отурат. Кызыңыз менен күйөө балаңыздыга ушул жакшылыктарды баардыгын көрүңүз. Баардык жакшылыктарды каалайм. Tuğan gününüz menен Köpteşer, Luton'un davanlaşlarını okuyun. 60 kurup, yaş kurağımız birbirlerimizle kutlayın. Köpteşerim, güvektim dağın. Mına şunday çok vakit, mına nevrelerimiz altımızda, жүгүрүү ойноп дагыңыздар, кыздарыңыздар, неврелер, чебрелер, өзү чоң вакытта 60 жашта мындай Кыратта мына ушундай чоң вакыт деп ойлоймун. Көп жашайм, чебер ошоларды көрөм, кемпир болом деп таяктаяндар. Ушул таяктаянып шагын өзү чоң вакыт болуп калды. Жолдошка менен колуңуз үзүлбөсүн, бирге арыңыздар илайым. Неврелериңизден бактылуу айлуу болсун, кыздарыңыз бактылуу айлуу болуп көп жашасын. Озуларына көргүләйин. Асланбектин дагы денсаулыгын Алла Таалам узун умур болсун. Şu kızlarda sizin canınızda kolda kuvvetler жүре берсин. Kuş gelsin Жаралы бул дүйнөгө
kelgen günümüz. Jadırap, elesizin emgen günümüz. Yaşımızga dagı bir jaş koşulup kutlu bolsun bugünkü tuğgan günümüz menen apake. Ağımızdır koşa karı balpagan baybiçe bolmuşlar. Bizdin jana uşul ulu kızlarımыздın yaşlılıklarını ken görüp жүрөрүңүздөр. Бұл жерде сізді құдаларыңыз, жанағы ол қыздарыңыз бүгінгі актер сухыңызды сыйлап, өзіңізді сыйлап келіп отырады. Ошолорго дагы ыраазычылыгыңызды айтып, алыста болсо дагы бүгүнкү күнүңүздү шаңга билеген күйөө балаңыз менен кызыңызды рахматыңызды айтып, ак батаңызды берип коюңуз. Assalamu alaikum. Bugünkü benim uyuma gelen mihmanlar, kudalarım, kızlarım, nerelerim, köybaldarım, bardığına da hoş gelsin. Bugün şu benim kegen, beni sıyla, hurmatlar, şu kegenler için çok razı çıktım sizlerge. Bardığına da den soluk kalayım, uzun ömür, büyülü ömür, baktım, aman baktım, yaşasınlar kalayım. Şu baldarım, kızım Ayder'i, Köyü balam Nursultan, oğlum Arslanbek, gelinim Arsugül. Sizlerde dağın densolluğunlar jakşı bolsun. Daima densolukta boğular, ömrüңөр uzun bolsun. Bizdi vaqtыбызга daima saq salamat жүрgülü. Kapkanыңarga Allah'ın bereket versin. Koşup karıgıla baldarыңардын jakşılığını görgülü. Maňa okşop nevrelerine köp bolup uzak ömür sürgülü baldarım var. Dırma şu yerdeki baldarım, kızlarım ardına uzak ömür sürgülü. Singlim, jengem, kepler maneke, silerden hoş kolunuzdan, men kuşaklarınızdan, kenge vakfını kolunuzdan. Maňa okşop nevre çevrelerdi köp görüp uzak ömür sürgünüzden eken men kuşaklarım. Singlim senen kuyö balam menen kuşaklarım. Vaktılı ömür sürgülü, vaktılı tarıldın doğru sürgülü bardınlar. Bardınlarga çok razılık bildiremiz. Rahmatlar. Sizlerge dağıman aytılgen mihmanlar, sizlerge de çok rahmat, işingerge iyigilik, bundan dağı jakşı yetişkenliklerge yetişip uzak ömür sürgülü bardınlar. Айтқаныңыз келсін.